Сывӕллӕтты лагертӕ цӕттӕ кӕнынц сӕрдыгон сезонмӕ. Фыццаг хӕстӕй иу у сынгсирвӕзты ныхмӕ домӕнтӕ сӕххӕст кӕнын. Уый тыххӕй фехъусын кодтой ведомствоты хсӕн къамисы ӕмбырды. Разамынд ын лӕвӕрдта республикӕйы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Азымты Иринӕ. Ӕрдзырдтой ма ахсджиаг фарстатыл. Се хсӕн цалцӕггӕнӕн куыстытӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уый ӕмӕ улӕфӕн рӕстӕг сывӕллӕтты хъомылады хъуыддӕгтыл. Профилон куыстуӕтты минӕвӕрттӕ куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй ӕвдӕсӕм маймӕ ӕппӕт лагертӕ дӕр хъуамӕ бацӕттӕ кӕной сӕрмагонд гӕххӕттытӕ. Уым фӕнысан кӕндзысты дзӕбӕхгӕнӕн компанимӕ цӕттӕдзинад. Уымӕй уӕлдай ма ӕрдзырдтой, республикӕйы сывӕллӕтты лагерты дохтыртӕ кӕй нӕ фаг кӕны. Афтӕ Ӕрӕфы районы ис ӕрмӕстдӕр иу педиатр. Азымты Иринӕ разамонджытӕн бабар кодта, цӕмӕй ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрмӕ ныффыссой курдиат ӕмӕ ацы фарста цыбыр рӕстӕгмӕ аиуварс кӕной. Комиссионно были обследованы. Ведомствоты хсӕн къамисы ӕмбырды ацы аз мартъийы цы фӕтк сфидар кодтой, уымӕ гӕсгӕ сӕрмагонд къамис бабӕрӕг кодта сывӕллӕтты лагерьтӕ. Басгӕрстӕй разыйӕ баззадыстӕм. Хъуыддаг хуыздӕрырдӕм аивта. Ӕппӕт домӕнтӕн дӕр дзуапп дӕттынц.